Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakita ni Ruben ni Onyol ket sinurot na daytoy iti ospital. Masyan mat ni Onyol itinapasama ken ni Lindon. Nakuna na pay ang nakakaasin daytoy. Inlimod na kada Mr. Fortesa ken Doña Dolores nga iso tinang itaray iti pagagasan. Iti dadamad lakan ito. Simrek adagos ni Ruben iti silid nga ayan da Lindon. Iso akas taunay abuteng ni Onyol. Nagpakpakaasimat ni Lindon adi napatayin daytoy. Iti sabali abangir. Inungtan ni Doña Dolores dagiti buyot da. Gapo iti madi apanang kita da ken kuana. Ngem iti ununag na. Maragragsakan daytoy. Gapo tan apresyar dagiti lalaki ti kinapintas na. Kabayatan na. Ururayan nila kay Ignas ni Leon iti pagbaludan. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Kung nati Gilgard nga agturungan dito ni Leon agayam ko. Oraya ko na. Ado tinas kan adamag kan ko na. Isutin ang tulong kan ni Ruben ang makalibas dito'y pagbaludan. Sakbay anatay day di agila. Nagkuyog da pa'y adwa. Kamagong. Oh, Leon. Kumusta kan, gayam? Sana ka nasayat iti pagbaludan. Gayem kamagong. Nabayag as anta nagkita. Impagarup ko pa yun anatay ka. Anya, Leon, napatagtigagarakan ka. amok dayta kamagong. Pacheck nga nagkita kayon kay ni Ruben. Wan. Siyak tidamo ang nagkamangan na. Manipod naglibas dito'y pagbaludan. Nadakamat na kanyak. Asikatin ang tulong kenkwana. Idi pa'y lang. Amukon asikatin ang isuro kay ni Ruben. Iti taktika no kasanot ti lumaban. Wan Leon. Ngamadaan iti sa bali awagas ni Ruben ang makilaban. Kanabit ang nakasursuro. Gaputad dadara na aman nakigubat, kamagong. Anya ti kayat mo asawan, Leon. Sana ka mabalin nga agbidot. Putot, day di agila ni Ruben. Anya? Di mo ka dinadlaw day takan kuana, kamagong. Dagiti tigtignay, kan panagkit-kita ni Ruben. Kat kaslamay sa nga agila anasipot. Putot nga tang agpay suday ti agila ni Ruben. Si katirumpeng makarik na iti dayta. Gaputa ka nakam ni Ruben. Anak ti kabsat mo a babae. Isumat lagayam analag antirik na kenkwana. Adun aranget, tinakay pasungal ngalan tayo at alo kada agila. Isu anakitak, no kasano ti garaw, ti maysa nga agila. Ha? Dayta agalad, tinakitak kini Ruben. Kasla nakitak day di agila. Gapu kadagiti garaw ni Ruben, alumaban. Agpakpakasyakan ka, Ruben. Di nakpatayan. Kaya't ko pa iti agibalas. Onya. Kaya't mo ti agibalas. Tapay. Asino ko matibalsan? Kaya't ko abalsen ni Papa. Anya. Sipod pa'y ubingak. Naglakama kun iti ado at tanog. Sa anak anagbalin anaragsak. Gapo iti kinaulpit na. Lindon. Nuy ka nakitigunddaway kong agbyag. Maaramid ko na ita. No kabalan nakapatayan ti mismo nga amak. Kabalak matapatayan. Saan ko nabigbigan pa'y nga amak? Ado ti basol mo kanyak, Lindon. Pinatay mo day ti Alona. Aklo nagtinagbasulak kan ka, Ruben.
Kastamatan kinila ka, Ignas. Naramid ko lang, dayta. Gaputa kayat ka idi abalsan. Anya, Agkit-kit daw iti pamakawan, Ruben. Pagbabawya akong ti amin. nasakit tinakam ko kan Kalindon. Saan ka mapakawan? Kurang pa'y day tapan nakapasakit mo. Inala ka dito, itap no parigatan ka! Pislak ti sugat agapuan ang tibalam! Sige, ipukaw mo tirigat mo, Lindon! Dito'y pa'y... Di mo paslan ti sugat ko. Parigat na mo dito! Pangasim, Ruben! Ukarkaran nagdito nang irakitam kanya! Jak aramidan day taon nyol. Kasapulan ka pa'y dito'y. Anya ti kahit mga sawan! Urayam no anya ti bagakan ka. Ruben, anya ti naramid mo kinibus Lindon. Apay ang nagulima kan. Napukaw ti puot na. Gapoy ti panang parigat ko kunkuana. Anya, Agsubliak tumutla iti ayan na. Tapno pag ipapasak iti pungtot ko. Ruben! Saan nga umdas ti may salang abala. Iti pan nakatay na. Nasken amarik na napay ti rigat. Parigatak ngaging gatmatay. Di kan makagarawa. Gapoy ti panang parigat ko kan ka. Saan ka di akastam tinaramid mo iti kanya ka? Anya tirik na ti mabugbog Lindon. Agsuka! Tinakbakalan. Mabalin ka patayin itan. Ngamnas ka na makarik na kapay iti sakit. Mapatay ka. Isublat ko mo ti amam ani Mr. Fortesa. Sana. Siya ka. Timang patay ti amak. Di mo maramid day talindon. Patayin ka pa na umuna. Pangasim. Siya timang patay. Iti mismong amaka. Ikan na kay ti gundaway ko. Pagpakasyakan ka. Jak denggan ti panagpakaasim Lindon. San arum bengait kang kapay iti gundaway nga tiyag. Nakidawak matan. Iti pamakawan kan ka, Ruben. Ay, karig. Agbalbaliw ako. Anya, No kayat mo. Kalpasana. Ti pa nagibalas ko kini Papa. Arami naman. Ti kayat mo kanya. anya. Patayan na ka. No iso ti kayat mo. Nakasaganak to namatay. Basta mapatay ko mata. Ti mismo. Ngamak. Saan nga amo ni Ruben tinagtaudan na? Dagiti laeng kano kakabagyan na tinangaywan kan kuha na idi ubing pay. Awanan ti dua-dua. Putot day di agila ni Ruben. Kamagong. Sa dino nga rod ti ayan ti kabsat na. Day ta ti jakam mo. Napagsisilpo kon ti amin, Leon. Saan nga ta? Nga agkabsat da Ruben kan Lindon. Apay anak ko nam day ta. Kamagong. Nadakamat kanyak ni General Barbosa. Analabit nga agpinpin na tayo dagiti anak ni Agila. Anya. Awan matan ti sabali nga agpinpin na tayo ita. No di dalin doon kan Ruben. Mabisinak. Kayat ko ti mangan. Saan ka pakpakanan? Aging kang agkapsot ka. Ikan na kay ti kanak. Pangasim. Mariknam itang tirigat Lindon. No di mo maanusan, matay ka matan. Anya. Adu pa iti sagrapom arigat Lindon. Kurang pa iti marikrik na mita. Huston.
Di na kon parikatan pa eh. Idi nagpakpakaasikan ka day ti Alona. Kinasyam ka di. Awan asim Lindon. Pinatay mulat ta day ti Alona. Nagbabawi akong dayta, Ruben. Sapay la kumata mapakawanak. Ulitek. Pulos asaan ka mapakawan. Mabilbilangan ti aldaw mo, Lindon. Kamagong, panawan tinangisubli iti amin. No saan tayo man ang nagbaligi ang parmak kadag iti buklis, kan angol iti kagimungan. At dati may nga anak day di agila, amang pugipog kadakwada. Husto ka, Leon. Nakita kadag iti mata ti agila, terungsot, kan namnama, ngagsubli ti linak kan kapya, iti intero a probinsya. Leon. Nagasat ka, gayem kamagong. Gaputan at daan ka iti kaanakan, nga anak ti may sa maingil nga agila. Iso ti manggamat kadag iti itta, iti kagimungan. Nalabit anay ti sungbat amin dagiti araraw tayo. Amagunod tayo matlaang ti hustisya. Wen, gayem kamagong. Awan ako maita dito'y pagbaludan. No nasaya at tinagtungpalan ti biyag tayo anakurapay. Inagaw dagiti awanan pain na managdakdakas tinamnama tayo nga biyag. Wan gayam, Leon. Napukawan akmat iti ipatpatag iti biyag. Gapo kadag iti managdakdakas. Aging gaita. Saan ko pa'y nagunod ti hustisya? Di tayo agdanag, gayem kamagong. Babaan iti panagampayag ti agila iti tangatang. Makita na amin dagiti nangisit apyag. Kat awan to apulos ti ibati na asibibiyag kadakwada. Gayam. Gayam kamagong. Limitado ti oras sa panagsarita ta. Agyaman na iti panang sarungkar mo kanyak dito pagbaludan. Gapo iti daytoy nga isa sarungkar mo. Napangaran ti riknak. Patsyak adumteng to ti panawan. Amakita tayon ti banawag. Wano ti baro ngagsaba. Kumusta tinapanam, Ignas? Nakalidliday ka si Mangpat. Celia. Agsardeng ko man tireribok. Diyak kayatan nga dapat mapukaw kadagit ipatpatag ko iti biyag. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nabayag apanawan na sinapol ko ida. Ngamad dadalagayam dito'y akapin pinulapol ko. Ha? Nabayag mat apanawan. Nga intanam kun lipat ti panang sapol kadakwada. Nalabit nga inturong ti panawan. Nga agkikita kami manan. Ignas, anya ka di dagita asasawam? Diyak amuno kasano ti panangilawlawag ko iti amin, Celia. Simgad tinakaro abusor, kan pungtod ko iti may sa atao. Ngam iti udi na. Nasabsaban ti apoy iti barokong ko. Ha? Mariribukan aklaw na yan, Celia. Naskan asapulak ni General Barbosa. Kat siyak amis mo timang patay kan kuha na. Anya? Isu ti makaam mo. Ti kinasi asino dagiti anak day di agila. Anya? Iti na minsan apa nagsangoy. Nadakamat na dagiti anak day di agila. Nakuna nang agpinpin na taydan. Oh. Naskan apa manawag sila. Saan ang mabalin ditoy? Ignas! Sa dino ti papanam! Ignas! Diyos ko, apay ang nagdardara sa pimanaw.
makasangsangpat na pailaang. Anya ka din ti mapaspasamak kan kwa na. Apay ka di, Celia. Anya tinapasamak. Nagapa kayo kadi ka ni Ignas. Nangagwa pinukawam tinagan na. Rimwar adagos ni Ignas manang ansing. Agap apura. Sa dino nga rin ti papanan na, manang. Diyak amo, senyorita. Madlaw ang mariribukan. Anya? Mala, pagkalmaam tirik na, Celia. Maamuan tayon tuno anya tinaramid na. Apama na makasangpet dito balay. Kaya't ko kumasurutan. Ngam nagpartak ti garaw na. Ay, nala, pagkalmaam tirik na. Napatiglakit di ti papanan na. Di mon surutan, tamangan numapan makigubat. Ha? Ante Ansing, di mo dagdagan pa iti panagdanag ni Manang Celia. Ay, sorry. Diyak mo tanalapdan tingiwat ko. Urayan tayo lang na makasubli dito ni Ignas. Ruben, anya taramidin ta dito'y pusag ti kabakiran. Anto iti pala. Ha? Apay da ito'y apala, Ruben. Rugyamon ti agkali, Onyol. Anya, apay nga agkaliak. Basta rugyamon ko na. Wen, sige, agkaliak on, Ruben. Nakapaturong ka ti paltog ko, Onyol. Iso asurutom amin nga ibagak. Agkali ka, iti naunag nga abot. Wen, Ruben. May isa, dua, Wow! talo, Kwarta manan, di bilbilangam, honey. wen, honey. Dagiti babak na nga kas kanyak. Diyak kabagla na bilangin amin dagitoya. No kayat mo, tulungan ka mang bilang kada kita kwarta. Saanen, honey. Diyay laeng kasapulak a kwarta, ti binilang ko. No bilang kamin dagito, oy, aglabas ton ti mano abulan, nyam saan tapelaan alpas, bilang. Sabagay. Honey, mabalin ka di nga prosak dagita apirak. Wen, honey, no kayat mo, pagiladan pa. Awan honey, ay na... Honey! Ruben, di na akong parigatan pa eh. No di mo ikarigatan ti tumakder. Mapilitan na kamang guyot kan ka. Jack, kabalan ti tumakder, Ruben. Anya, Nakapsutak una yan. Sa dino amin ti pangipanam kanyak. makitam to. Anya, sa dino ti Onyol. Pinatay mo ka din. Sa narumbang asong batak dayta. Kaputawan metlangan ti Sir Sabina. Anya, Oh my God! Ruben, di naguyudan. Masika ka niya. Anya teramidan ni Ruben, ken ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.